Mahkamah Konstitusi kembali menggelar sidang pembuktian sengketa perselisihan hasil pemilihan Kepala Daerah Kabupaten Teluk Bintuni, Papua tahun 2015 di ruang sidang panel 3 MK, Kamis 4 Februari 2016, dipimpin Ketua Panel Hakim Konstitusi Patrialis Akbar, didampingi Hakim Konstitusi Wahidudin Adams dan Hakim Konstitusi Suhartoyo. Pada sidang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi pihak terkait pasangan nomor urut 3, Daniel Anisto Yohanes Manibui, yakni Ketua Panwas Distrik Moskona Utara, Marius Orokomna mengatakan bahwa tidak ada keberatan yang dilakukan oleh saksi pasangan calon nomor urut 2 selaku pemohon terkait dengan adanya perubahan jumlah suara. Saksi juga mengatakan bahwa perubahan tersebut diminta oleh Kepala Suku Moskona Utara dan telah disepakati semua pihak. Selain itu, dalam sidang tersebut juga dihadirkan langsung Kepala Suku Moskona Utara, Simon Orokomna, yang menjelaskan bahwa sebelum pemilihan sudah ada kesepakatan dari semua pihak bahwa untuk pemberian jumlah suara, pasangan calon nomor urut 3, yakni pasangan Daniel Asinto mendapatkan jumlah yang banyak. Sementara pasangan calon nomor urut 2, Petrus Kasihif dan Matrel Kokop, yakni pemohon hanya 100 saja. Dan hal tersebut sudah disepakati oleh semua warga dan tidak ada keberatan dari pihak manapun. Usai mendengarkan keterangan saksi dari para pihak, Hakim Konstitusi Patrialis Akbar melakukan pengesahan bukti yang telah diajukan oleh para pihak. Panjarawan Hendy Prasetya, MKTV News, melaporkan.